6. veebruaril kella 10-st kella 1-ni Jõhvi seltsimajas Kabeklubi intro seeriaturniiri teine etapp. Kella 2-st kella 7-ni õhtul talvine Tuhamägede tantsupidu Kohtla-Nõmmel. Kella 12-st kella 21-ni Kohtla-Järve kultuurikeskuses koolitants 2016 Lääne- ja Ida-Viru maakondlik eelvoor. Kella 13.30 kuni kella 3-ni Kohtla-Järve spordihoones Ida-Viru meistriliiga korvpallis korvpalliklubi Hito Iisaku Peetri Pitsa. Kella 8.30 kuni 3.10 Sillamäe Kalevi spordihoones Eesti meistrivõistluste esiliiga jalgpallis Sillamäe jalgpalliklubi Molikorp Silmet Rantipol Võru. Pühapäeval 7. veebruaril kella 1-st kella 5-ni eri rahvuste klubi Landes Jõhvi Raekoja saalis. 7. veebruaril kella 1.30 kella 3-ni Voka spordihoones Ida-Virumaa meistriliiga korvpallis. Toila Remex.